Gobierno Provincial Marka Kamachikmanta apuk mashi Jorge Guamán, viernes 11 de diciembre Kapaquilla kay ayllu llakta Juigua La Playa, chaypimi materiales hillaykunata yanaparkami yakumanta allichishpa llankachun. Kaypi ñukabu principio, ñukabu yanapay, na llullankachu kajun. Entre pobres, entre indígenas, nunca podemos dudar ni mentir, compañeras y compañeros. Cara a cara maypi kashash. Amigo, mashipura kankapak maypipish. Cargokunaqa pasajeromi kan mashikuna. Si fuéramos toda una sola fuerza, mashis. Charina kanchik asambleístas, alcaldes, concejales, prefectos y hasta presidente de la República podemos tener. Solo los pobres uniendo, mashis. Llama randina randi, wagra randina randi, churi ushishikuna estudiachishunkichik. Imabo, hatun kachun, yanapachun, maypipish derechokunamanta defendichun, kari kari rimarichun, chaywanmi kajun mashikuna. Así que kushiyarini mashikuna, sigamos adelante. Tandanakush, makidakush, ñawpaman katishun. Kay ayllu llaktapak mashi pushakuna yupaycharkami kashna shina yanapaykunata kay ayllu llaktaman chayachimushkamanta. Mashi panikuna kunan kay chishi kaypi kakuna, ñuka como organizacionmanta representash purijushkamanta, kay mashi prefectowan pakta pakta kakushkamanta, ashtawan ñukaqa mashi prefectotami pagui nini. Ñuka kani Yacubambamanta, pero por ende trabajo llankaymanta a nivel de organizacionmantaqa tukuy 14 comunidadkunata representani. Chaymantami mashi prefectota pagui nini, chashna comunakunaman yuyarichun. Mana kayna karkanchik Yana Urkupi, kunan playapi, chayriti kayun solamente chayri ishkay comunidad kajun. Chayriti 12 comunidades faltajun. Chaykunamanpish tukuykunaman rinkapu, tukuykuna kay comunakunapish pushakuna tandanakushpa, parlarishpa, yuyarishpa, siempre paykunapish richun, parlarichun ñukunchikwan como organización de segundo grado, chaymanta mashi Jorgeta ashtawan peso rishpa mañankapak.